Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, guna mulai kebaktinta, radu ras kita rende nomor 290, siendeken ayat 1 ras 3 ibabai song leaderta. Erkiteken beluhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampatndu mbelin tergejap bas ngasupku. Mari sibengketi kebaktinta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si enggo mereken AnakNa Yesus Kristus si jadi penebus man manusia, si enggo mate ras nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si reh guna nemani kegeluhen manusia seh rasa lalap. Mejuah-juah man bandu si tetap setia i bas kegeluhen ras Kristus Yesus. Amin. O juma-juma, ola mbiar, tapi ersurak, janah meriahlah erkiteken kerina si ibahan Tuhan bandu. Joel 2 ayat 21. Mari ras kita rende Kitab Ende-endenta 283 ayat 1 ras 3. Bagi ciru sudan, nusur ku doni enda, petura si nuan, ola lit ras doni, kam pe lalap lit si kurang, dinadingken Tuhan, geluh kin pe rontang, i bas Tuhan ngenca ulu pengarapen si erna lemana, ndatken kesangapen. Mari ras kita ertoto, i bas kita sangana ndalani masa-masa pandemi COVID-19, ertoto kita. Reh kami ku lebe-lebeNdu, o Bapa, arah pertoton kami. Idahi kami Kam, Tuhan. Reh kami mungkuk ku adep-adepenNdu, o Dibata si mulia, Dibata si erkuasa, si mada doni, ras si ngaturken perdalanen kegeluhen manusia. Tuhan, la kami erngadi-ngadi erlebuh ertoto mindo penampat ras perkuah ateNdu. Kerna situasi si ialami kami kerina tinepa Tuhan bas doni enda, maka genduari Tuhan sangana erkuasa mewabah virus corona, si tuhu-tuhu enggo erbahanca kegeluhen kami manusia tuhu-tuhu enggo ceda. Lanai kami banci erdahin bagi arusna, janah enggo nterem korban-korban. Bapa, metedeh kal ate kami kegeluhen kami si ndube, kegeluhen si dem alu ketenengen, la lit kebiaren i rimrim virus corona enda. Tuhan, alemi kami, Bapa. Kami ngakuken dosa kami man baNdu. Kerina enda terjadi tentu arah seijin Dibata. Kai rencana Dibata, enda kerina tujunna tentu guna kiniulin kami. Aminna gia kami sangana lit bas kiniseran. Ajari kami, Tuhan, gelah ermeteruk ukur, gelah kami tetap mpelebeken Tuhan bas kegeluhen kami, gelah kami banci nggeluhken geluh kami bagi si ngena ateNdu. Sampati kami, Tuhan. I bas Yesus Kristus, Juru Selamat kami, ertoto kami man baNdu. Amin. Mari ras ka kita rende. Rende kita Kitab Ende-endenta nomor 200 ayat 1 ras 2. Mari ras kita ertoto, ope denga kita megiken Kata Dibata. Kata Dibata si jadi ogen si pemena, enda ibuat lebe i bas kitab Heber 6, Heber 6 ayat 7 seh 8. Kata Dibata i bas bagin si pemena e mekap Heber 6 ayat 7 seh 8. Bagenda Kata Dibata, Taneh si ngaloken udan nge si ipasu-pasu Dibata, e me taneh si peturah sinuan-sinuan si erguna man kalak si nuanisa. Tapi adi taneh e peturah rih ras dukut-dukut, labo ia erguna, banci jadi isumpahi Dibata ia janah kedungenna iciluk alu api. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! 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 Ras kita ertoto, ope denga kita megiken Kata Dibata, ertoto kita. Dibata si Mada Kuasa, Dibata si njayam kegeluhen, Dibata si ngaturken perdalanen doni, si ngaturken perdalanen manusia ras kerina isina. Tuhan, ise kin kami enda, Bapa? Kami enda manusia tinepaNdu nge ngenca. Kami enda desken abu si la ergegeh, tapi Kam kap Dibata ulu kegeluhen si mereken kerina si nasa litna i bas kami. Tuhan, i bas paksa enda, ibegiken ate kami kataNdu, Tuhan. KataNdu si erkuasa, kataNdu si nggeluh, kataNdu si mulia. Sangap kalak si megiken ras si ndalankenca. Jadilah e cikepen, jadi gelemen bas kegeluhen kami anak-anakNdu. O Tuhan, bahan gelah Kesah Si Badia e, e si erkuasa ngajari kami, lako megiken ndalankenca i bas kegeluhen kami. I bas Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si jadi renungen i bas kebaktin Mingguta sendah, enda ibuat i bas Jesaya, Jesaya 30 ayat 23 seh kari ayat 24. I bas Jesaya bindu 30 ayat 23 ras 24. Ipasu-pasu Dibata me bangsaNa. Adi merdang kam, ipesusur Tuhan udan peturahsa, janah melala ulihna si man peraninndu, janah mbelang mbal-mbal man ingan lembundu nggagat. Jenggi lembundu ras kelede si nenggalai jumandu dat gagaten si mbur ras si mejilena. Enda me dua ayat Kata Dibata i bas Jesaya 30 ayat 23 seh 24. Mejuah-juah man banta kerina perpulungen ni Tuhan Yesus, i ja pe kita ringan, sehat ras dem kita kerina alu kejuah-juahen i bas keleng ate Tuhan. Bas wari Minggu enda, kita tetap ermeriah ukur sebab Tuhan tetap mereken pasu-pasuna man banta, banci denga kita erkebaktin Minggu bas wari si sendah. Perpulungen si nikelengi Tuhan, wari Minggu si sendah, e me kap Minggu Merdang. E maka i bas Kata Dibata si oge kita ndai, je isingetkenna kerna sinuan-sinuan, isingetkenna kerna udan, isingetkenna kerna ulih peraninta. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, kai kin si terjadi i bas paksa kitab Jesaya bindu 30 enda? Enda situhuna sada janji, sada padan. Janji Tuhan man kalak Israel, maka kalak enda akan menerima berkat yang berlimpah dari Tuhan. Kai si terjadi bas paksa si e? Bas paksa si e, kalak enda sangana lit i bas kesusahen. Tapi i bas kesusahen e, Tuhan mereken pedah, mereken padan. Nabi Jesaya menubuatkan, maka Tuhan masu-masu taneh, masu-masu sinuan-sinuan, masu-masu asuh-asuhen, maka kerina jadi mehuli. Endam nubuaten, endam janji, endam padan Tuhan. Tentu kita pe situhuna pasti e kang pengarapenta i bas paksa enda. Aminna gia mungkin, yah, sangana kita genduari ngadapi situasi si la bagi ukur, i ja gundari lit perbeben si mbelin man banta kerna virus corona enda. Tapi Kata Dibata sendah ngerana man banta. Makana Tuhan masu-masu pendahinta, masu-masu benih si erdangken kita, masu-masu taneh inganta erdahin. Enda pengarapenta. Enda pengarapenta i bas paksa enda. Genduari kita ngerdangken bas peraninna pagi Tuhan masu-masu jadi melala. Gia mungkin kadang i bas kita ngerdangken e melala kal kiniseran. Bagi sekalak perjuma. I bas ia ngerdangken sinuan tah pe benih page, melala kal kiniseran. Juma e ipesai lebe. Mungkin juma e peren, irabi lebe, e makana itutung ka lebe kerina dukut-dukut si enggo rabi ndai. E maka icangkuli ka lebe taneh ndai gelah mehumur ia. E maka enggo ka ia mehumur kerina, enggo icangkuli. E makana ierdangken. Penuh penderitaan. Melala perbeben. I bas ngerdangken e pe melala kal perbeben. La nukah. Tapi adi enggo ierdangken, Tuhan masu-masu, si erdangken e pagi banci jadi erbuah. E makana seh me pagi paksana masa peranin je tangis latih ndube asum ngerdangken salih jadi tawa. Jadi, kita pe memang bage kang i bas kegeluhen enda. Maka, lit nge hukumna, hukum i bas kegeluhen enda maka kalak si merdang nge maka narani. Orang yang menabur, mereka yang akan menuai. Lit hukum sebab akibat. La mungkin kalak si la pernah ngerdang rani. E la mungkin. Kalak si ngerdangken nge makana ngaloken peranin. E makana i jenda bas minggu merdang enda kita iajuk guna ula erleja-leja, ula erlatih-latih guna ngerdangken. Ngerdangken e labo hanya ngerdangken i bas arti ndahiken dahinta saja, baik kita si erdahin ku juma, erbinaga, pegawai karyawan swasta ntah pe pegawai negeri ras si debanna, kita arah pendahinta e tiap wari ngerdangken. Kita tiap wari erdahin nuanken. Kai si suan kita gundari e, lit pagi paksana e si perani. Jadi, perlu ka si inget maka kita enda ngerdangken nge ngenca. Tapi Tuhan nge si peturahsa. Tuhan nge si masu-masusa. Apakah sekalak perjuma ia berharap adi ia nuan jaung, apakah ia berharap jaung e nge si mereken kegeluhen man bana? Tentu lang. Adi ia misalna nuan page, apakah ia berharap page e nge si mereken kegeluhen man bana? Tentu lang. Labo jaung, labo page si mereken kegeluhen, tapi Dibata. Dibata masu-masu si erdangken kita, apakah e bentuk pendahin kai pe si dahiken kita, ntah erbinaga, erjuma ras si debanna. Si masu-masusa e Dibata. Kita ngerdangkenca. Si erdangken kita ndai ipasu-pasu Tuhan, em ulihna sialoken. Jadi, ise kin si mereken pasu-pasu e? Dibata. E maka perlu kal kita tetap mehamat man Dibata. Perlu kal kita tetap nginget Dibata i bas kegeluhenta ras pendahinta. Sebab Ia nge si masu-masu. Ia nge si masu-masu kita. Jadi, adi Dibata si masu-masu kita, maka perlu kita tetap nginget makana kai si erdangken kita Tuhan masu-masusa. Labo bekas beluhta. Jenari perlu kita menghitung berkat Tuhan e i bas kegeluhen. Engkai maka kita perlu menghitung berkat Tuhan? Gelah lit lalap perasaan kagum dan hormat kepada Tuhan i bas kegeluhenta. Adi si inget berkat Tuhan, lit tetap perasaan kita merasa kagum dan hormat kepada Tuhan. Jenari lit perasaan kita, kita enda rendah hati i lebe-lebe Dibata. Kita merasa kita enda labo kai pe. Adina kita nginget berkat Tuhan, kita merasa kita bukan apa-apa. Jenari adi si inget berkat-berkat Tuhan e, kita merasa bergantung kepada Tuhan. Jadi adina si inget usur berkat-berkat Tuhan e bas geluhta, lit perasaan bas kita, kita enda merasa kagum dengan Tuhan, merasa kita rendah hati, rendah, kita enda bukan apa-apa di hadapan Tuhan, dan kita bergantung kepada Tuhan. Tapi bukan berarti kita harus menghitung berkat Tuhan kepada orang lain. E berbeda. Kita perlu menghitung berkat Tuhan dalam hidup kita, tetapi kita tidak perlu menghitung berkat Tuhan dalam hidup orang lain. Megati kita terbalik. Kita hitung berkat Tuhan di hidup orang lain, tetapi kita lupa menghitung berkat Tuhan dalam hidup kita. Kalau kita menghitung berkat Tuhan dalam hidup orang lain, jadina kai? Kita menjadi orang yang iri dan cemburu kepada orang. Selain kita jadi iri ras cemburu man kalak, lit perasaan kita tidak puas akan kehidupan kita. Jadi Tuhan labo nuruh kita menghitung berkat orang lain. Tetapi Tuhan menyuruh kita untuk menghitung berkat Tuhan dalam hidup kita, gelah kita merasa selalu bergantung kepada Tuhan. Jadi bas kitab Jesaya enda ndai ituriken maka ibereken man banta sada pengarapen, maka ula kita erleja-leja nuanken si mehuli e. Adi nina kuan-kuan tua-tua si nai nina, "Dekahen nuankenca asangken nimai buahna," nina. Artina, minterlah suanken, kai pe, minterlah suanken, dekahen nuankenca asangken nimai buahna, nina. Maksudna, bicara sinuan-sinuan pe ndai, adi lit je idahndu Sada bibit sinuan-sinuan mislah suanken. Ula terpagi-pagi, ula terpagi-pagi, sebab dekahen nuankensa asangken nimai buahna. Enda kuan-kuan enda ngajuk kita maka erbahan si mehuli e, nuanken si mehuli e, ula kita tertaren-taren. Jadi bage pe bas wari si sendah, tek kita maka kegeluhenta enda, adi tiap wari kita ngerdangken si ngena ate Tuhan bas kegeluhenta, pasti suatu saat kita akan menuai apa yang sudah kita tanam. Kai kin si erdangken kita tiap wari bas kegeluhenta enda? Tiap wari kita ngerdangken. Kai si erdangken kita? Mungkin kita ngerdangken arah perbahanen, perbahanen si mehuli. E maka adina si erdangken perbahanen si mehuli, suatu saat pasti perbuatan yang baik yang kita lakukan itu akan ada buahnya. Atau mungkin arah kita ngerana. I ja kita ngerdangkensa, melala inganna, banci bas jabunta, banci bas inganta erdahin, banci bas lingkungan inganta tading. I ja pe banci situhuna kita ngerdangken si mehuli e. Lit sada contoh, enda sada kisah nyata. Kadang memang perbuatan baik itu kita merasa hanyalah hal yang kecil, tapi situhuna kecil siakap gundari, tapi mungkin beberapa tahun ke depan itu akan mempunyai makna yang besar. Lit sekalak anak, anak enda ia ridi-ridi i bas sada kolam. Anak enda hampir ia tenggelam. E maka lanai ia banci menyelamatkan diri, e maka reh sekalak perbapan. Reh sekalak perbapan nampati anak si menam enggo gedap enda. E maka ibabana ndarat anak-anak ndai, iperidina, ipesikapna, e maka isungkunna, "I ja orang tuandu?" Ternyata kepeken anak enda anak sekalak kalak bayak. E maka itaruhkenna anak ndai ku rumah orang tuana. Seh kal riahna ukur orang tua anak-anak ndai. E maka kai nina, "Kuberekenlah sada penghargaan berupa ucapan terima kasih kami man bandu, enggo selamatkenndu anak kami," nina. "Ih, lang, aku nampati enda tulus, la lit aku ngarapken upah imbalen kai pe," nina perbapan ndai. "Adi bage, adi la kam nggit ngaloken kai pe sebagai ucapan terima kasih kami, ijinken kami bisa menolong kam ntah pe keluargandu bas paksa enda. Si banci ibantu kami," nina. E maka kebetulen anak perbapan ndai sangana sekolah, sekolah kedokteran. Memang ia labo kalak si bayak, tapi anakna sangana sekolah, sekolah kedokteran. E maka, "Ijinken aku nampati anakndu e sekolah," nina. E makana isampatina biayana, dungna anakna ndai tamat. E maka dungna anakna ndai si enggo tamat dokter ndai ternyata jadi sekalak dokter yang luar biasa. Ia ternyata kalak si pintar. E makana akhirna ia menemuken sada jenis obat si paksa si lenga lit itemuken, sejenis antibiotik, penisilin nina bas paksa si e. Dokter ah ndai e me kap Alexander Fleming, ia me si menemuken penisilin pertama sekali. E maka kepeken anak si kitik ndube si gedap bas kolam ndai, e pe kepeken enggo galang. Ternyata ia jadi tentara. Berperang ia, terluka ia bas peperangen, enggo tuhu-tuhu ia sekarat bagelah. Erkiteken tertembak bas peperangen. Akhirna itemuken si Fleming ndai antibiotik ndai, taruhkenna obat ndai man tentara si marenda e si gedap bas kolam ndai. Malem, malem ia. Janah em si terkenal ia si igelari Winston Churchill. Em kap sekalak pemimpin negara Amerika si terkenal. Presiden Amerika. Jadi, hanya dengan menolong di kolam, ternyata bisa menjadi sebuah karya yang besar. Bapa-bapa ndai, hanya dengan menolong di kolam, la sangka-sangkana. Labo tehna anak itu anak siapa, hanya karena menolong. Erdangkenna perbahanen si mehuli kepeken perbapan anak si isampati ndai pe erdangkenna ka si mehuli. Enggo sampati anakna, erdangkenna ka si mehuli. Sampatina ka anak perbapan si sekolah kedokteran ndai. Dungna anakna ndai ka, dungna jadi tentara, anakna ndai jadi dokter, mereka berdua menjadi pemimpin yang besar. Bagem. Makana bas minggu merdang enda kita iajuk, ula kita medu-medu erbahan si mehuli. Erdangkenlah, suankenlah kai pe si mehuli e bas jabunta, bas dahinta, bas japa pe kita tading, suankenlah. Suatu saat itu pasti akan berbuah. E maka, adi melala kita nuanken si mehuli, pasti suatu saat melala ka si mehuli si iperani kita. Jadi bagem sendah iajuk kita, maka kai si isuankenndu pasti eng pagi iperanindu. Adi kita makan mangga, nafas kita tidak mungkin bau jengkol mo bage. Kalau kita makan mangga, nafas kita juga bau mangga. Kalau kita makan jengkol, nafas kita ya bau jengkol. Artina kai? Si mehuli si suanken kita, suatu saat pasti akan berbuah yang baik. E maka, suankenlah si mehuli e. Aminna gia melala kalak, mungkin lit kalak si mandangisa, labo dalih, usur-usur saja. Ya, si ban si mehuli. Lagian terem si Ngergakensa sekalak dua kalak lah gia, labo dalih. Yang penting si sekalak dua kalak ndai lit kapna gunana. Mon-mon kita tekam siban si mehuli, la lit kalak ngergakensa, la lit kalak ngingetsa, mon-mon patah ka semangatta. Ah, enggo meh. Lo lit artina bagenda pe siban. Mon-mon kita ka pe lemas. Berarti ngadi kita merdang me bage, ngadi kita ngerdangken. Setuhuna lit. Lit nge. Lit pasti si merasa berguna kai si bahan kita. E maka erdangkenlah tetap nina. Bagi temanta ikatakenna sendah, Tuhan peturah si erdangkenndu e nina. Ya. Kita enggo si erdangken me bage. Ya. Kita lah gia bas masa-masa pandemi enda. Ya, kai banci si erdangken, si erdangken Tuhan si peturahsa. Yakin kita bagi janji Tuhan ndai bas ayat 23 ras 24 ndai. Dibata nge njadikensa maka jenggi lembu e ras kelede kerina nggagat alu mbur mejile. Dibata njadikensa maka kerina si erdangken e jadi mehuli, ibahan Dibata mbue buah peraninna nina. Jadi endam pengarapenta, yakin kita kalak si merdang nge makana ngaloken peranin, kalak si la pernah ngerdangken labo pernah ia ngaloken peranin. Jadi, nai pe nini-nininta kalak Karo bage nge. Nai lenga nandai Kristus, kalak Karo agamana animisme ras penyembah roh-roh ras dinamisme. Jadi, marenda pe bage nge. Ope denga ngerdangken bage tekam nai ibenterkenna kang sada bagin benih e, enda untuk si e nina, lebuhna nini-nini juma lah, ntah nini-nini jabu, oke. Erdangkenna lebuhna. La ia lupa. Kita gundari la kita bagi nini-nininta nai. Kita ope denga kita ndahiken dahinta, ertoto kita lebe, sitotoken dahinta e. Sitotoken lebe, maka sierdangken. Ula kari bagi kuan-kuan arah kuta kalak ah. Enca enggo uerengen jongna ndai, enca enggo uerengen sinon-sinonna ndai, maka Tuhan, Tuhan, sampati Tuhan nina. Tangtang ia marenda nuan ndai, labo ia ertoto. Tapi enggo rimona ndai enggo ceda, sinon-sinon ndai enggo ceda, Tuhan, Tuhan, sampati Tuhan nina. Jadi kita labo bage. Tangtang kita ndahiken dahinta e, Tuhan lebe si pelebeken, Tuhan lebe si pehaga. Gelah Ia njadikensa si suan kita jadi melala, jadi mbur, jadi erbuah. Sebab kita enda ngerdangkenca ngenca, tapi Tuhan nge peturahsa, janah Tuhan nge erbanca jadi melala. Gelah i bas kegeluhenta enda, la kita erngadi-ngadi tetap ngaloken peranin, mari sisuanlah tetap perbahanen si mehuli, gelah i bas kerina paksa-paksa pepagi, lit pagi paksa si mehuli e si aloken. Langa tentu besada paksa iinget kalak perbahanenta si mehuli e, je lit kepeken ertina si bahan kita. Aminna gia mungkin hal-hal yang kecil, hal-hal yang sederhana, tapi man bana seh kal belinna artina. Amin. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Bapa, iajukNdu kami guna tetap ngerdangken i bas kegeluhen kami si mehuli. I bas pendahin kami, ierdangken kami alu mehuli, arah pertoton, arah ketutusen erdahin, arah kinibujuren, bage pe i bas jabu kami, anak-anak kami, bas kerina dampar geluh kami, isuruhNdu kami ngerdangken kerina si mehuli. Sebab sada paksa si ibahan kami e lit gunana, ipasu-pasu Dibata mbelin artina. Tuhan, mekuah ateNdu ajuk kami gelah ula kami bedu, ula kami bosan, sebab lit kap pengarapen kami. Tuhan jadikensa si idahiken kami, si ibahan kami, si ierdangken kami e jadi erlipat ganda, jadi erguna i bas kegeluhen kami ras kalak si deban. I bas Yesus Tuhan kami ertoto kami. Amin. Mari siakuken kinitekenta, ras-ras kita melasken pengakun kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakun ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, je reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Mari sisikapken persembahenta i bas kita ngendesken persembahenta man Tuhan. Mari sibegiken Kata Dibata, Masmur 50 ayat 23, ngataken, "Bujur e me persembahen si pehagaken Aku, janah si patuh ngikutken Aku tentu Kukelini." Rende kita sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta 444 ayat 1 ras 3. Lit pasana merda, lit ka pasa perani. Lit pasana ngadi, lit ka pasa erdahi. Kerina erpasa-pasa, nggeluh i babo doni. Tapi katawari gia, Tuhan saja si puji. Jumpa pencarinta, Ban sampur pemerena si kataken bujur ras ermengke atena. Erbuah ate Dibata, la kap erkeri-keri. Marilah sipuji Tuhan, si dem bas kiniulin. Mari ertoto kita kerna persembahen ras pertoton syafaat. Ertoto kita. La kami erngadi-ngadi ngataken bujur i bas kerina perbahanenNdu man kami, Tuhan. Adi itaktaki kami perbahanenNdu i bas kegeluhen kami, mbelin tuhu kiniulin Tuhan si ngarak-ngarak kegeluhen kami ras keluarga kami, si tetap mereken seh asa genduari kegeluhen, rikut ras kejuah-juahen ras kebutuhen kegeluhen kami seh wari si sendah. Labo bekas beluh kami, Tuhan, tapi erkiteken perkuah ate Dibata nge enda kerina. Bujur man baNdu, Bapa, i bas kerina pengkelengiNdu geluh kami. Aminna gia megati ka nge kami lupa ngataken bujur ras lupa kami nginget kiniulinNdu bas geluh kami. Tapi Dibata labo pernah lupa nehken kekelengenNa man kami. Tuhan, ipersembahken kami man baNdu pengataken bujur kami, o Bapa, alokenNdu. Enda me buah kiniteken kami anak-anakNdu. La asa kai adi ibandingken ras pemere Dibata bas geluh kami, tapi enda isehken kami alu keriahen ukur ras dem pengataken bujur. Tuhan, ertoto kami pe man baNdu, o Bapa. Kerina kami perpulungenNdu, ngawan perpulungenNdu i bas runggun enda. Tiap-tiap jabu, tiap-tiap ngawan kerina kami, Bapa. Kamlah si njayam geluh kami, si mereken man kami tetap kesehaten, gelah mejuah-juah kami kerina. Si genduari sakit, Kam si mereken man bana kesehaten. Si enggo ia ndekah sakit, bereken man bana kesabaren ate, bage pe si bas pemulihen, bereken man bana kesehaten si sempurna, bage pe ertoto kami man kerina ngawan ni perpulungenNdu, Tuhan. Kami kerina erbage-bage pendahin kami. Dahin si enggo berekenNdu e emkap ulu pasu-pasu Tuhan si ialoken kami bas geluh kami. Pasu-pasu kerina pendahin kami, Bapa. Si enggo berekenNdu e, ajari kami engkelengisa ras ngergakensa bagi si ngena ateNdu. Pasu-pasu kami ras keluarga kami, bereken kami rejeki, bereken kami kebutuhen kegeluhen, jenari Ertoto kami pe, o Bapa, kerna kiniteken kami man bandu, Tuhan. Kami i bas situasi genduari enda terbatas waktu kami ras terbatas ingan kami banci kami jumpa. Tuhan, aminna gia bage, labo e si ngambati kami jumpa ras Dibata. Aminna gia i rumah kami sekalak-sekalak banci kami tetap ersembah beribadah man bandu. Tuhan, bahanlah min perbeben enda labo mpedauh kami ras Dibata, tapi perbeben enda mpedeher kami ras Dibata, gelah erbuena kami ertoto ras erbuena kami ngerembakken diri kami ras Tuhan. Bapa kami si ni Surga, ertoto kami man bandu nandangi gerejandu, Tuhan. Tuhu-tuhu gerejandu pe terbatas kal genduari pelayanenna. Kami la ianjurken guna banci pulung i bas rumah pertoton, tapi kami erbahan pelayanen arah media alat komunikasi saja. E pe Kam si masu-masu, pasu-pasu perpulungenndu kerina, gelah ergiah-giah guna tetap ikut bas dahin-dahin gereja, pasu-pasu serayan kerina, gelah tetap ka ergiah-giah i bas ndahiken dahin gereja. Bage pe ertoto kami nandangi bangsa ras negara kami enda, Tuhan. Melala perbeben, melala dahin ras tanggung jawab pemerintah kami si mbelin bas paksa enda, bas bidang kesehaten, melala genduari si enggo terpapar COVID-19, bas bidang ekonomi, ekonomi negara kami pe merosot erkiteken pandemi enda. Bage pe bas bidang-bidang si deban, bas pendidiken ras erbage-bage bidang sektor kerina berdampak, Tuhan. Presiden kami ras kerina menteri bage pe pejabat-pejabat negara, berekenndu kepentaren gelah banci memulihken kegeluhen kami normal bagi si gelgel. Bereken mujizatndu, Tuhan, maka banci min idatken vaksin virus enda, gelah ula lalap ia mengancam kegeluhen manusia. Kuah atendu, o Bapa. Bapa kami si ni Surga, alemi kami bas dosa-dosa kami, Tuhan, melala kal kekurangen kami. Tah enda kin pernembeh Dibata ukumen Tuhan man kami, maka jadi si bagenda rupa bas doni enda. Tah erkiteken manusia enggo semakin egois, tah manusia enggo semakin tinggi hati, maka banci Tuhan mengizinken enda terjadi. Bahanlah enda jadi sada perenungen man kami, gelah lit bereken Dibata serpang pulah Adi kami jera, adi kami bertobat, mekuah ate Tuhan, pasti berekenNa si mehuli. Maka banci kami lanai ngukurken diri kami saja, tapi ngukurken kiniulin nterem jelma. Bapa, mekuah atendu, endam pertoton kami. Isehken kami man bandu i bas gelar Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 164, ayat 1 ras 4. Mama si nteguh, Kam kubunku si paguh, kerina gia musuhku la tergejap man bandu. Tuhan Yesus kulebuh, kawalindulah aku. Yesus kap gelemangku, la erleka rasaku, Kam me pengarapenku i bas kegeluhenku. Tuhan tetap min gelah, bas Kam aku la pulah. Mari ertoto kita bagi si ajarken Tuhan Yesus, ninta dage ras kerina. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ni alemi kami salah kalak kepak kami. Ola min kami ibawa Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata sumbul kemalemen ate, elah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Dibatalah erdahin i bas kam, arah Yesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin. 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 Shalom, mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina.